Saluton kai bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ mi registras ĉi tiun episodon ege malfrue, preskaŭ nokte, do mi tuj iros al la medito. Karaj, estis longa tago, sed ankaŭ fruktoplena tago, plena aparte da lecionoj kaj Zoom-kunvenoj, intervjuoj por esplorprojekto. Kai effettive hodia o mi parolis plu Esperanton ol cia alia aina lingvo kiun mi konas. Do kai tio estas tute normala al mi. Restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodia o mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro è la tractagio e senso cae estuntezzo chiu parolas nerecte pri a priori lingvoi char respondas alla grava demando pri esperanto chiu foi foie revenas alla surfazzo. Do mi legos el pagio 302. Punto 2. Ec por tute ne istruitai, Esperanto estas multe pli facila ol Volapük, sed por istruitai gi estas tre multe pli facila, char giai vortoi, crom kelkai tre malmultai, ne estas arbitre el pensitai, sed prenitai e la lingvoi romana germana en tia formo che ciu ilin facile reconas. Do, mi povas attesti che tio veras, char miei studentoi estas educitai homoi, cae ili facile reconas, cae mi ancao devas diri che se io antaue in la Adlerneio studis latinon au la franzan lingvon, au, ciù, io estas franzlingvano, effective la tua recono pli facilas, do tio estas ne evitebla afero. Sed mi volas diri, mi volas altiri vian attenton al io punto, io alia punto, pardon. Do, crom quelcae tre malmultai, ciui aliae ne estas arbitre prensitae, tio signifas che quelcae vortoi en Esperanto facte estas a priori, lau Zamenhof, estas arbitre prensitae. Do, mi neniam rimarcis tion tie clare, sed li tutte declaris tion. Cial li faris tion? Do, la accuso pri volapukismo in Esperanto, do, ne estas tutte sen basa facte. La accuso pri volapukismo signifas che estas a priori elementoi en la vortaro, la vort proviso de Esperanto. Zamenhof concedas tion. Do, mi pensas pri la correlativo sistemo, et se mi vidis quelcaen profunda in relatum cum hind-europae linguae, cae en la surfazio, cae en la profundezio. En la profundezio la relato estas tutte simila alla russa, en la surfazio tiu chi signifas al que, chion vi trovas exemple in latina quando, quanto, chiam, chiom. Do, ciu ocase. Estas interesse che tiui estas, ni diru, vere a posteriorai reson resultoi, char lau Zamenhof estas a priori elementoi. Bone. Do, chion fari? Facte ni pluvivis cae ni povas usi la lingvon sen probleme. Do, effective, malgranda quanto da a priorezzo en a posteriora lingvo, effective tutte eblas. Che vi povas vidi mi multe estas influata nun tempe de mia curso pri interlinguistico. Precipe la classica interlinguistico. Do,
Duncan provia atento, gis morgao, kai kiel ciam, antauen, sin fine.